Mae hwn y tro cyntaf dwi wedi perfformio ar y stage. Dwi'n cyffrwys iawn. Dwi'n teimlo bod llawer wedi colli hyder yn yr amser yma, felly mae gallu agor y drysiau i'r rhieni eto heno a'r gymuned mwyn gallu dangos y stori yn rhywbeth pwysig iawn i ni fel ysgol ac i'r myfyrwyr wrth gwrs. Cyffrwys oherwydd mae ddim yn tro cyntaf fi bod ar stage, ond mae o'n cyffrwys i gwneud o tymlaen i fel mam a dad fi a fel ffrindiau mam a dad fi a pethau. Mae'n bwysig i'r prosiect fel bod plant ifanc yn gallu ymarfer fyny at rhywbeth a mae'n kind of rhoi hyder iddyn nhw i perfformio o flaen pobl fel bod nhw'n gallu rhannu be maen nhw wedi bod yn gweithio ar gyda'i gilydd. Oh, lovely, great gweld y plant yn perfformio ac really nice gweld nhw yn ailadrodd straeon dyn ni falle wedi clywed ers o'n i'n blant bech a falle ddim wedi dweud y straeon yma wrthyn nhw, so gwych gweld nhw'n ailadrodd yn geiriau nhw hunain. Brilliant, all the children were fantastic, very good. Yeah, very good. Yeah, it was really good. Did you enjoy doing it, Erin? Yeah, it was really fun to do. Brought you out your shell, hasn't it, really? Yeah, because I wouldn't normally, go up there and just speak. I was really impressed. No, it was brilliant. It was nice to be able to come back in the community again and take part. Oedd y storytelling yn ardderchog, o'n i wedi mwynhau weld y plant yn gweithio gyda'i gilydd, oedd yn lyflu clywed y storïau o beth o'n nhw'n feddwl, so oedd e'n lyflu. And did really well tonight. I thought it was brilliant, they did really, really well, didn't you? Yeah. Da iawn ti.